A mi na, mae tro cyntaf yn ymwyd o fewn muria Castell Caerdydd. Cyfle i mi ddymun y noswaith dda iawn i bob un ohonoch chi, a'ch gwahodd i fwynhau'r rhaglen newydd eto o Dechrau Canu Dechrau Canmol. A dyma Eglwys y Crwys Caerdydd. Da cael cyhoeddi fod yr achos yn tewyrchu yma a'r aelodaeth o dros 400 yn destun edmygedd i bawb ddam yma ar ymweliad o bryd i'w gilydd. Ac yng nghanol y gwrth-giliad crefyddol honedig, fe saif yr adeilad yma fel tŵr o galondid a gobaith. Ond wrth gwrs gobaith unrhyw eglwys yw dyfodol yw i phobl ifanc. Addas iawn felly bod ni'n cychwyn yn rhaglen yn seinia plant y Crwys. Dyma nhw a'i llawen gan. Rwy'n llawen am y bod i'n caru Iesu Grist. Rwy'n llawen am y bod i'n caru Iesu Grist. Rwy'n llawen am y bod i'n caru Iesu Grist. Llawen i fi bywyd bob dydd. Rwy'n gwybod bod yr Iesu yn fy ngharu. Rwy'n gwybod bod yr Iesu yn fy ngharu. Rwy'n gwybod bod yr Iesu yn fy ngharu. Mae'n caru bob plentyn drwy'r byd. Nid dweud a fi wrth eraill am ei gariadur. Nid dweud a fi wrth eraill am ei gariadur. Nid dweud a fi wrth eraill am ei gariadur. A rhannu llawenydd a hwy. Mae prif ddinas fel arfer yn ganolfan ac yn galon yn wir i unrhyw wlad, ac nid eithriad Caerdydd felly. Mae'r amgueddfa a'r ganolfan ddinesig yn adeiladau hynod i pensaerniaeth, a chastell enwog Caerdydd yn boblogaidd gan dwristiaid o bob rhan o'r byd. O ran masnach a siopa, fe ddaw pobl o bob cwr o Gymru a rhannau o Loegr i brynu a gwerthu ar y strydoedd Llydan. A'r cwmnïau mawr oll yn hawlio eu lle ym myrlwm a phrysurdeb y ddinas. A'r prysurdeb yma sy'n peri fod yn Eglwys y Crwys noddfa a lloches rhag dwndwr y byd. Ac yno, yr eisi am ein sgwrs efo ysgrifennydd yr Eglwys, Gwyn Jones. Dach chi'n ysgrifennydd yr Eglwys ers cyfnod rwan. Mae'n siŵr gen i bod na ddigwyddiadau sydd yn aros yn y cof. Wel, y peth pwysica i ddechrau yw bod ni wedi fel eglwys symud yn heilwyd. O'r hen eglwys draddodiadol yn Heol y Crwys i'r adeilad yma sy'n llawer mwy modern, ac oedd yn cynnwys nifer o adnoddau gynnon ni ddim o'r blaen, fel enghraifft y llwyfan yma sy'n tu ôl i mi, a nifer o stafelloedd bach a 2 festri yn rhoi cyfle i ni defnyddio nhw, ac rhoi cyfle hefyd i ni ddatblygu gweithgareddau oedd yn amhosibl yn y lle arall. A'r ail beth wrth gwrs, braidd yn anarferol i gapel hen gorff yw bod gynnon ni ffenest liw fel welwch chi fan yma. Rhodd yw hwn, ydy wir, i ni'n dotio ar hwn, rhodd gan yn pen blaenor ni. Cof am ei wraig fe oedd farw rhyw 7 mlynedd yn ôl. Oedd yna gysylltiadau teuluol rhyngthi hi ag ardal Llanymddyfri, a wedyn oedd yn bwrpasol iawn bod e wedi rhoi hwn am lwyddyn cofio Pantycelyn. A fel welwch chi, mae yna 2 ochr i'r llun, bywyd daearol Pantycelyn ar y chwith. Mae da ni Trefeca ar y top, a Hywel Harris yn pregethu, a ffarn Pantycelyn, a wedyn Llanfair ar y bryn. Ac i fyny ar yr ochr arall, mae chi daith ysbrydol. Williams Pantycelyn, a Theo Memphis, a pob un ohono ni, a dweud y gwir. A o flaen wyneb Pantycelyn, wrth gwrs, fe welwch chi pen dyn edifeiriol a'i ben yn ei law. A wy'n credu bod hwn yn addas iawn i gofio Pantycelyn, ac fel wedas i, ni'n dotio arno ac yn ddiolchgar iawn i Howard George am ei roi ni. Ac i gloi'r sgwrs eich dewisiad o emyn. Y geiriau sy'n o arwydd o cad mawr i chi'n te?
Wel, dwi'n credu bod pob emyn fydd ddylai fod yn rhan allweddol o unrhyw addoliad. Mae'n bwysig iawn. Mae rhaid i mi gyfaddau, cofiwch na dwi ddim yn hoff iawn o ganu pob emyn. Mae rhai yn creu tipyn o arswydannau achos bod ni'n canu profiad rhywun arall, sydd ddim o angen rheidrwydd yn brofiad i mi. Wy'n cofio blynyddoedd yn ôl, ffrind mawr i mi, yn cymryd gwasanaeth Saesneg, yn Llanelli a dweud y gwir. Ac wrth ledio'r emyn diwethaf, meddai fe, I now dare you to sing hymn 1, 2, 3, neu beth bynnag oedd e. A'r emyn oedd, When I Survey the Wondrous Cross. Wel, fyddai'n teimlo weithiau wrth ganu, pryd hynny rwy'n dibrysio'r byd a thwll o goniant yn o sydd. Bod yna beryg mawr wrtha Duw yn troi ata i ac yn dweud, o, rhagrithiwr stagwyty. A mae yna emynau eraill hefyd tebyg. Ond gan fod crefftwr ac yn lluniodd ac a wnaeth y ffenest yma, wedi dweud mae un o emynau Williams, ynghenau Theo Memphis, a ddari symbolu wrth bod yn cynllunio'r ffenest, dwi wedi dewis hwnna, o tyred yw'r tragwyddol. A wrth gwrs yn y llinellau ola, i ni'n gweld yr anial chwith a'r mynyddoedd sy'n ar ochr dde'r llun, lle sy'n dangos yn pererindod ysbrydol ni lle arni fo'i. Mae Marian Williams yn wreiddiol o ddolwydd Helan, fe ddaeth hi lawr i Gaerdydd yn ystod y 60au, gan y melodi ac ymgart trefyn wir yn Eglwys y Crwys. Marian, be oedd y dylanwadau mwyaf arnoch chi yn ystod eich magwraeth yn ddolwydd Helan? Wel, mae'n ddiama, mae'r dau ddanwad pennau yn yna i oedd crefydd ar iaith Gymraeg. Doedd hyn ddim yn syn mewn gwirionedd oherwydd mi gaf y magu ym mhentre Dolwydd Elan yn yr hen Sir Gaernarfon. Roedd y gymdeithas yn un sefydlog iawn ac yn parchu'r gwerthoedd Cymreig gorau. Felly, doedd o ddim yn syndod hollol pan ddes i lawr i Gaerdydd. Mae am yr eglwys mae hefo'r enw'r rhyfedd Eglwys y Crwys ar edrych i si gyntaf. Dwi'n cofio'n iawn roedd o heth mawr, yr eira'n dew ar lawr yn bob man. Felly, anhocyn aelodaeth yn fy llaw, yng ngwynt yn y nwrn, a lliwch eira ar yn traed y gwelais i Eglwys y Crwys am y tro cyntaf. Ond nid lloches rhag storm yn unig fio'r eglwys yma i mi cofiwch. Mi fio hi'n gartre ysbrydol, clud cartrefol, ond llawn sialens, dan weinidogaeth y parchedig Lodwig Jones ac yn ddiweddarach y Cynwyl Williams. Ond fe ddaeth storom o fath arall i'ch bywyd chi'n do? Do. Mi roedd yn nhad wedi bod yn byw efo fi am dros 15 mlynedd i lawr yma yng Nghaerdydd ac wedi cael iechyd da iawn ac wedi ymgartrefu'n dda iawn yma mai amaethwr oedd o. Mi fe farw rhyw 2 blynedd yn ôl ar drothwy 11 pen blwydd ar 10 a 24. Ac mi deimlis i bod yr eglwys wedi bod yn gefn mawr i mi yn ystod yr amser trallodus yna. A phan mae gennych chi eglwys yr Arglwydd Iesu Grist a'i holl aelodau, fel un gŵr, y tu ôl i chi i'ch cymnerthu, yna mae gennych chi gryn bwer. Oes gan Eglwys y Crwys rhyw swyddogaeth arbennig mewn dinas mor enfawr a Chaerdydd? Mae Caerdydd yn ddinas o tua 300,000 o drigolion.
Mae'r ddinas wedi cael ei rhannu'n fras gan lein yr rheilffordd sy'n rhedeg o Lundan i Abertawe. Mae'r ardaloedd i'r de o linell yr rheilffordd yn tueddu fod yn rhai mwy dirwasgedig, ond mae rhai i'r gogledd o linell yr rheilffordd yn rhai mwy llewyrchus a ffyniannus. Mae Eglwys y Crwys wedi lleoli yn weddol agos i ganol y ddinas, ond dydy'r aelodaeth ddim yn dod o'r ardal honno. O'r maes trefi yng ngogledd y gorllewin y ddinas maen nhw'n dod. Mae yna broblemau enfawr yn wynebu dinas fel Caerdydd. Problem y rhai digartref, rhai'n llochesu mewn llochesu anaddas dros nos, eraill yn cysgu mewn bocsys carbod dan bont yr rheilffordd. Mae'n anawstera yn codi o gymdeithas amlhiliol, fel y gwelson ni yn y reiat yn Rhelai yn ddiweddar. Mae yna anawstera yn codi o broblemau diod, cyffuriau a thlodi. A phan mae uned mor sylfaenol a'r uned deuluol, uned sy'n mor sylfaenol i hyrwyddiant cymdeithas yn bygwth datgymalu, yna ellwch chi ddisgwyl dim byd ond helbyl. Ond swyddogaeth Eglwys y Crwys, fel pob eglwys arall, ydy codi'r gwan i fyny, a thrwy hynny gyfleu neges y crwys, y groes, sy'n symbol mor bwysig yn ein heglwys ni, ac felly hefyd drosglwyddo'r newyddion da o lawenydd mawr, yr hwnna fydd i'r holl bobl. Wel, dyn ni am wrando nawr ar y dôn hyfryd Port Penrhyn. Ond beth ydy arwydd y cad yr emyn i chi? Wel, dwi wedi dewis yr emyn, arglwydd Iesu, llanwd eglwys a phlan ysbryd dyd y hun, oherwydd fod yr awdur yn y lle cyntaf yn hannu o'r un pentre a finna, y parachedig William Parry Hughes. Mi fydd o'n nido gyda'r annibynwyr yn ôl gella am nifer o flynyddoedd. Ond yn ail ac yn bwysica, dwi wedi dewis yr emyn oherwydd i fod o'n cyfleu yr her, y cyfrifoldeb, yn ogystal â'r fraint sy'n wynebu'r eglwys i'r dyfodol. Yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Efe awnai mi orwedd mewn porfeydd gwelltog. Efe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Efe a ddychwel fenaid. Efe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie,
Pe rhodiwn ar hyd glyn cysgod angau nid ofnaf niwed, canis yr wyt ti gyda mi. Dywi alen a ffon am cysurant. Ti ar lwy ford ger fy mron yng ngwydd fy ngwrthwynebwyr. I raist fy mhen ag olew, fy ffiol sydd lawn. Daioni a thrigaredd yn ddiau am canlynant holl ddyddiau fy mywyd. A phreswyliaf yn hir arglwydd yn dragywydd. Rhyw dafliad carreg o ddaw ddinas Caerdydd mae pentref Creigia. Pentref sydd hefyd a'i henw'n perthyn i un o'n corau prysura, cantorion Creigiau wrth gwrs. Ac i gynnal y cor fydd awr aelodau o bob rhan o'r ddinas a'r cyffinia. A phleser llwyr ydyw gwahodd nhw i gyfrannu yn rhaglenni heno. A than arweiniad Mair Roberts ac i gyfeiliant Kate Burnett, fe glywn ni osodiad Eros Rhys Evans o'r salm y clywson ni darllen i gyna fach. Y drydedd salm ar hugain.
Cyn ei ymddeoliad, roedd Alun Rowlands yn agron o megydd gyda'r Gwasanaeth Cynghori Amaethyddol. Mae'n flaenor yn y Crwys ac yn gadeirydd adran cymorth Cristnogol y Presbyteriaid. Beth sydd gan cymorth Cristnogol i'w gynnig i'r byd fel y ma hi'r dyddiau yma? Wel, fi'n credu bod gyda lawer iawn i gynnig. Enw arall ar y cymorth Cristnogol sydd ar y taflenni ydy yr Eglwysi ar waith gyda thlotion y byd. O'r Eglwysi cychwynodd yn y dechrau a'r Eglwysi sy'n ei weithredio hefyd. Ac wrth gwrs mae yn gweithio trwy godi cronfa. Yeah. Ac wedyn mae arian ar gael ar gyfer rhyw ddau fath o brosiectau. Un yw argyfwng, lle mae yna eisiau cymorth bris fel wedi newid neu llifogydd neu rhywbeth fyna. Yeah. A'r llall categori arall, rhan fwyaf o'r gwaith datblygu mewn gwledydd tlawd y byd, lle ydych chi'n rhoi cymorth iddyn nhw i wneud eu gwaith eu hunain. Fel codi cronfeydd a gorffen hwnna a pethau yna. Mwyn iddyn nhw wella i safon hunain, cydweithio â nhw mewn ffordd. Ydy'r gwaith yma, Mr Rowlands, wedi ehangu'ch syniadau am Gristnogaeth? Wel, dwi'n sicr fod wel, un peth sy'n amlwg iawn i fi, yr cydweithio sydd wedi bod, mae hwnnw'n cael anogol dros ben rhwng yr enwadau, rhwng y gwahanol enwadau yr Eglwysi. A wy'n teimlo bod hwn yn ymateb i'r alwad Gristnogol yna am y cymorth felly. Fel, rhaid meddwl am Samariad, yr ddameg, y stori anghyffredin a gan yr Iesu pan oedd y cyfreithwr nhw'n dod ato i ofyn beth oedd eisiau wneud i gael bywyd. I atebodd e'n gywir, ond oedd e'n cael penbleth gyda diffinio cymydog. Fel bai o mynd i dynnu ffinia, dyna beth oedd i drafferth o. Ac wy'n siŵr, mae'n debyg bod wedi cael sioc rhyfeddol pan glywodd o'r stori yma, am y stori ar y ffordd Jericho. A wedyn gorchymyn gad wrth gwrs o dos ac wnadeithau bryn modd, a dyna'r gorchymyn i'r Eglwysi. Dwi'n credu hefyd. A beth yn arbennig eich tynol chi at eich dewisiad o emyn? Emyn mawr yw hwn gan Gwilymar Jones, dwi'n credu. Wel, sôn am fawredd mae o. Mawredd yw yn ei greadigaeth. A fi'n meddwl am y mawredd y datcuddiad ynde. Fe ni'n dathlu'n ddiweddar yn Nghrist felly. Yn sicr mae yna lawer iawn o fychanu yn digwydd yn y meddyliau ni ardd yw a'i gyfyngio i fan a lle ac yn y blaen. Mae rhywun cael ei atgoffa am Edward Jones yn ydy maes y fflwm. Mae'n llond yn efo llond y byd. Ac ddim ffinia iddo o gwbl. Ac wy'n teimlo, wel mae'r emyn hefyd, mae o'n diweddu, mae o'n esym ymlaen, mae'n aweddu nhw fe. Mae o'n gweddio am ras i orchlygu tentasiynau cas.
O gobeithio'n wir i chi fwynhau'r ymweliad yma ar brifddinas, ac yn hollol ddalas gyda i fe glown i'r rhaglen drwy ganu un o donau'r diweddar Idris Lewis, y Don Caerdydd. Ac emyn buddigoliaethus yr Ymynydd Meigant, sy'n yn atgoffa bod atgyfodiad yr Iesu yn sicrhau bawb sy'n credu nad y bedd sy'n ddiwedd ar bopeth. Tan y tro nesaf cawn ni gwrdd a'n gilydd ac o Eglwys y Crwys, Caerdydd. Noswaith dda i chi gyd. Arglwydd, cadw ni yn llawn o lawenydd y plant. Bydde di ti ei newid ni ar mawl a gawsom yn yr oedfa hon. Bydde di ddeioni a thrigaredd ein canlu ni. Bu geilia ni o arglwydd ein Duw. A bydde di dangnefedd ein harglwydd Iesu Grist. Aros gyda ni, yn os hon ac yn oes oesoedd. Amen. Y Canmol. A chroeso cynnes gyfeillion i'n prifddinas a Dechrau Canu Dechrau Canmol.